Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Delia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilinged dakla ko man itinagan a Delia. Nagsurat akmat iti programa yo, takayat ko nga ibinglay ti may sa amakunak, apan nubok itinagbaetan mi nga agasawa. Idi babasit paylaeng dagiti anak mi. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Delia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Lakay, siya kung tinangyag iti pangaldawam diti kasayot tiyan. Tadi kamutan mauray nga agawid. Nagtaktak ka pa'y laeng. Agawid akmot lang, kat apaman na malpas ko dahito aramidal. Kanayon ka amala daw amangan. Nalabas una yun ti kinagagat mo. Maliwayam pa yung timangan. Nga uray at dabalon mo. Bakit? Masapol nga agsalukag ta. Nada pangalan tayo, iti pagbiag tayo. Wan, ang amangan no agsakit ka, gapo iti kastangar aramidam. Kurang tibayad ti bunga dagiti sayoti apag pa-ospital mo, no agsakit ka. Di ka kadagdanag bakit? Ikararag mo asaan ang mapasamak dayta. Agmulmula gayam nila kay mo iti sayote, Delia. Ay, Juan, Berna. Nagagat unay ti asawam. Kanayon ang masapa amapan iti kasayot dyan nyo. Kanayon ang marabyan nga agawid. Juan nga rod, madanaganak pa yan. Tamaliwayan na akanon ti balon na. Gapula ang iti kinagagat na nga agtrabaho. Naglawamot ngamin ti mulmulaan na iti sayote. Sakit agmay-may sa. Sigurado nga inton agbunga. Ay na, nagadunton abunga ti sayote ti maapit yo. Sapay la ko maaber na.
Tapno adamot gungguna ti asawak nga agmulmula iti sayote. Ay na, Delia, swerte ka. Tanagagat ken naanos ti asawam. Tiago! Tiago! Apay ka dito nyo. Drunggas ka pa na aksit tayo. Ah, Papa naman na. mapan ko si Bugan dagiti mula ka sayote, Tonyo. Dumagas ka pa. Bayan pa lang tayo da sa'yo. Ay, kata ka doon ng aginom. Anya, Narigat na parigat ng launa hindi tabagay. Ragrag sa akin tayo tibiyaga sa paminsan. Sana ya? ay, uwan mat pare. Itay pa ilang urayag ti asawak asumangpet. Nga, jakmat lang maurayan. Anya, kano adda ni Tiago nga asawa mi di tersena ni Mang Tomas. Kadwana ni Tonyo nga arteg. Umininom da iti arak. Anya, Nalabasak ida itay ijay. Nakadumog iti lamisaan di asawam. Ay, nabarbarte anya. Ay, itaman pa'y anagbartak ni Tiago, nanang. Sigud mo't asaan nga umininom iti arak ti asawak. Di nasaya at igakitaan di asawam. Yawid mo, Delia. Siya kung ti makaam mo iti anak ya. As manipod nagmula ka. Mangrugida siguro nga agbunga. Malas, bakit? Nagpariamin dagiti mula ka sayote. Anya? Naapay matakas di tinagbalinan dagiti mulak Sayang lang di bampannog ko nagmula. Kasanungay dayta. Sapay di mo pa'y nabayadan tinang supply kan ka. Talaga saan pa'y bakit? Pangalaan tangay iti pagbayad talakay. Ay, masapul aso katam Baliwam ti agmula. Barang saan ton nga agparya. Kasla maupayak pa'y kitin nagmula Anya? Naimbag lagit din. Tada ni nanang amang bantay ka ni baby. Tapno makadwaan ka nga agtrabaho nga agdalos iti kasayot tiyan. Nasayat mat. Iti kasta. Mamulaan manan. Asidagtan iti tersena ni Mang Tomasa. Dumagasta pa'y Tagumatangak man iti tinapay meriendaan ta. Wana, bakit? Oh, pare. Nay, Nagkuyog kayo mo dito kagasawa. Napanan niyo? kasi di sigod pare Tonyo. Mapan kami manan iti kasayot tiyan Pare, adamay inom mi diyang arak. Imported. Umay ka tagsasango tayo manin uminom. Aya. Ay, lakay. Di mo kunaan makiinom ka manin iti arak. Ay, nani ading dilyaman. Palubusam ka di mo ni pare Tiago. Di kag danag. Itulog mi mula di balay ng bilang tamabartik. Italaan mga agsasango kami. Sige. O sige, palubusak ti asawak. Hanggang di ka una agbartak Tiago. Ala, siya kung ti mapan. Awam pa'y Delia. Anyamutan. Rabiin, ngam saan pa'y asim mangpat. Agpatpat nagdaka di manan iti barkada na nga uminom iti arak. Wan siguro Ngamen, anda na kaibaga kanyak nagparti ka no ni Tonyo iti pato kan itik apulutan da.
awanan nanang. Daytan samot agin inumlatan iti arak ti aramidan ni Tiago. Ay, basol ni Tonyo. Iso tinangisuro kan ni Tiago nga agbalin amang martag. Delia, di mo ka di mapansukunan di asawam. Rabiin. Nanang, nabanugak ang nagtrabaho. Makaamun ni Tonyo amang itulod kan kwa na dito'y balay. Ay, ala, sikat ti makaam mo. Agawid akmat nga rudan. Tanay, nakaturog mo't nagiti anak mo, Delia. Sige nanang, katagyaman ak unay kada kayo. Imbes nga umagawa ka, tadak at tumulong kan ka ang mga sikaso kadagiti mulam asayote. Hanggang, day tamot din mapan agbarbartak ti aramidam. Kahit, ano ti kayat mo? Mandaran na nga trabaho? Ha? Kasta nga di? Saan mo takasta? Isungarod nga aramidak ti kabaulak at tumulong kan ka. Tapno masukatan dagiti nagpariya amulam asayote. Sukatan ta iti baro. Tabarang agbunga iti nasaya. Ay, sumartang ka man sikat, Delia. Makibibiyang ka mo ti aramidag. Kasano ajak makibiyang. Katkastamot ti araramidam. Kasano nga ron ang makagatang ta iti abono nga aramaten ta. Para kadagiti mula ta asayote. Ken kasano ang mabayadan ta dagiti supplier mo no kastamot ti aramidam. Ne, si kamatan ti mga asikaso kadagiti mulayo asayote, Delia. Wen tadimot aggunayon ti asawak. Iso asya kon ti agtrabaho. Kat, asino nga iti mga asikaso kadagiti anak yo? Naimbaglakit din ata ni nanang. Naanos at tumulong kanyak. Ay kat maasyan matiinam kan ka Takas tamat nga ruden abaybay an nakati asawam nga agtrab-trabaho. Jack man amo ka ni Tiago. Takal lahat matin ang nagbaliw. Kanayon matin ang nabartag. Naimbag man, tamaibturam, kan maanosam ti kastangar aramidan ti asawam. Ay na, no siyak akat jak matin kaya ti agunay, tamakam mo ditan. Berna. Siyempre, no ipakitam akabailam ti trabaho, ay kat kay kayat na Uray takabailan mo't ni bakit nga aramidan dayta. Kunana Lakay, mabalin ka di asikapay lang ti mapan agabono kadagiti mula tayo. Ay, madingamin tiriknak. Kasla agurigurak matan. Sige, sakpay lang nga rin ti mapanagabuno, Delia. Ay, sige lakay. Dumagas kanto iti tersena ni Nana Tomasa. Tagumatang ka iti tinapay a meriendaam. Sige. Di baboy nga dubwak. Pulutan tayo. Ah, Nagayat mo, umay ka. Agsat tayo manayin. ay, una pare ito nyo. Ay, sus, day talaga yan. Kumuyog ka kada kami. Agsat tayo. Mabit lang, pare. At kwartak dito, eh. Kumatangak mo't iti arak, Narigat no, makilaklak maklatan. Ay, katuwa na. Agyamanak,
Tanay baon ko ti asawak ang mapanagabuno kadagiti mula mi asayote. Pare, may gawin tulad ti asawan. Sus, apo. Nabartak manan ni Tiago. Ay, unay matan. Ang tulad kong ti asawan, talya. Ay, napartak. Di na mo tilubong nan. Nala ha, akamukha kang kuha na. Sige. Ay, kunaklakit din no napan nagabuno day tao. Ngam napan matgayam na ginom iti arak. Anyamot kan ti kasta. Di nakatawa na kasta tonyo. Sigat tinang isuro iti asawak nga agbalin nga artag. Ay, di nagpapasulo na. Saan ko pilpilitan dito asawam? Kababa inday tangar aramidam si Katiago. Imbis ko maatulungam ti asawam nga agabuno iti kasayot tiyan niyaw. Saan? Taday takit din agbarbartak ter aramidam. Napasubok lang nga iminom, nanang. Kan may sa, inawis dak namin. Kasano adida kaawisan, kat agpakita ka mat kadakwada. Ay, natural, awisan da ka Kaya't yung asawan, liklikak daton nyo, nanang? No mabaleng, tapno maliklikan ti saan nyo apag kinaawatan nga agasawa. Amom ka day, nito nyo ti pagpabasulan ni Delia nga asawam, ta isukano tinang isurukin ka nga agbalin nga artek. Anya? Tila sasawan mat ni Delia. Kasanumot asaan ama ka pungtot. Kastamot ti aramid mo. Sikat ti lalaki, ngam ipaturay mo mo ti trabaho iti asawam. Na agpanunot ka mo ta si Katiago. No ambom nga da trabaho, saan ka nga agbarbarta? Kamot Delia. Papanam. Nanang, siya kun ti mapan agabuno kadagiti mula mi asayote. Anya. Ay, di mo't agkurikor ka, anak ko. Ay, sana mabalin. Ang mga nukumaro tirikrik na, di mo pilitan ti bagim ngagtrabaho. Kapilitan asyak ti mapan iti kasayot tiyan, nanang. Awan tinasayata pagtungpalan mi nga agiin no jak agtrabaho. Nang runa kat kasjay matan ti asawa. Talagaan abambanugak ang nagtrabaho ang nagmalmalam. Agtugawak mampay. Delia! Delia! Ay na, nabartag ka naman ni Tiago. Nakaiday dya igid ti kalsada. Ay, tinasaya at ingkakitaan. Unay matanday dya a tao. Ay, imatindar iti kasar. Angam siguraw, gapo iti nakaro abartag na. Nakaturugan iti igid ti kalsada. Talaga ama ditirik nak nanang. Kumaro matan ti gurigor ko. No kasta nga ron agin anakan. Ay, sige, mga laklangan iti tricycle. Kitaak no adda lumabas. Ibagak ta iso ti pagluganan di asawam. Dito'y kabalayan ta siya kun ti rumwar. Bakit ko? Hoy! Oh, bakit ko? Tiago! Di, Ter aramidam, agkagkanta ka mo't lata ditan. Di na lang.
Isturbo kayo matitipan nagkantag. Di mo amaw nga impanti katugangam ni Delia nga asawa mi di ospital. Amog ka ta ni Delia sa ospital, nanang. Naglagayam. Apay nga rod nga ka dito nga agbarbartak. Di mo pa'y mapanbantayan ti asawam. Di ka di mabain iti katugangam. Ay, kung mapanak duwain tong bigat, nanang. Ay nabarbartag ka naman ang di asawam, Delia. Ay, kaslawan bibiyang na. Ada ka lang aron dito ospitalan nga kaslawan lang kan kuana. Pangaasi yun, nanang. Saan aday di ang tao ti pagsaritaan ta? Ay, kumusta dagiti anak ko, nanang? Ay, inayabak ti kabsat mo a babae. Isupay laang ti pinagbantay ko ije balay. Agyaman ak, nanang. Ano sandak ko, ma? Ay na, saan aday tati panunutem? Agpaimbag kakit di anak ko. Kumusta ngay? Kumusta kan? Mayaten, Berna. Mabalin kon ti rumwar dito ospital inton bigat. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Grabe mat ngamin ti pamayam iti bagim nga agtrabaho. Kas kalalalaki. Tauray ti sanga kaban nga abono kat kabailam nga awitan. Anya nga ron ngay. Awan mo ti asawak alalaki ang mga wit kadagiti abuno. Ay na, Delia. Inton makarwar ka dito ospital. Di mon abuson ti bagim. No iso ti pakatayak. Awan mabalin ko, Berna. Ay sus, saan akasta ah? Tikit di panunutem, ket dagiti babasit pay nga anak yu. Kasapulan da ka, dagiti anak mo. Kumusta kan? Bakit? Nasaya atak mutten. Agyaman ak nga ron no kasta. Ay, gayam. At dati, inyag ko abalon mo. Naglutak iti paborito masidaan. Mabalin ka amangan. Naimas tin sangbot ko, bakit? Nangalaam iti inggatang mo kadagito'y ataraon. Nagdiskitara kiti kwarta, Delia. Tapno, ada pagbayad ko iti bill mo dito ospital, normor kan. Anya? Di kagdaan nagbakit. Manipod ita, ipas nagkuntag trabaho, iti kasayot tiyan tayo. Tapno, mabayadak mo't lagan, dagiti nautang ko a kwarta. Delia, bakit? Pakawanan na ko, ma. Naamiris kong tibidot ko. Agpaimbag ka kumawan. Mangan ka iti husto. Tapno pumigsa ka adagos. Agyaman hak, no nakaamiris kan lakay. Sapay la ko mga rod, tatalaga nga agbalbaliw kan. Ikarig bakit? Jakon tumimtimi ti arak. Asikas wak ti kasayod tiyan tayo. Ipas nagkutag trabaho. Iti kasta. Saanin asika ti maobliga. Siyak ti lalaki. Kat siyak ti rumbang nga agtrabaho. Delia. Agyaman hak iti Diyos. Kanakaamiris kamatlaang lakay. I wish that I could go back home. Manipod din,
nakaamiris mata ni Tiago nga asawa, Mr. Lonely. Uray aginom iti arak, saan na nga ipaturay iti uray la nga malipatan na tilubong na. Nagbinulig kami nga agasawa iti rigat. Ket babaan iti asi ti Diyos, napaduras mi matbasit ti adda a panagbiag mi. Alakastan, ket agyaman na. To'y pagayam mo, Delia. Agyaman kami pagam a Delia iti imbinglay mo a pakasaritaam. Nasayat launay, ta nakaamiris ti asawam, ket nagbalbaliw. Ket dayawan kamat, gapo iti laksid, ti madi nga arami ti asawam, ket saan mulat ta a pinanawan. Ket sikan tinangisakad iti pamilyayo. Sapay la kuma, taag tultuloyen, ti kinaragsakyo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Delia, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Carino. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.